hari abantu mubona basigaye bagenda barayinze kubera bafashe ibibazo byose baravyiremeka. Kandi Yesu yavuze ngo mwebwe mwese murushe, mwebwe mwese muremerewe, nimuze kuri jewe. Haleluya. Mwikoreze ingata yanje. Ko umugabo afise ivyumba bitandukanye muri we, yugurura kimwe agira akoreremo, nico yugurura. Igihe ahejeje kugikoreramo aca acugara akugurura ikindi. Nimwamwe ariko muvuga ingorane, ico cumba aracugurura, ugize Imana mukavugana izo ngorane mwaheza akugara, akugurura ico gusinzira kaca yiryamira. Hama nawe Satani icyo agomba ni ukugutera ubwoba. Icyo Satani agomba ni uko udashika mu isezerano ryawe. Amen. Ariko umwami Yesu Kristo aragomba kushika mu isezerano ryawe. Kandi icyo nabonye ku Mana ntikorera ku isaha y'umwana w'umuntu. Muriko muravyumva? Ntikorera ku isaha y'umwana w'umuntu, ariko ikorera ku isaha yayo. Rero kugira ngo urindire isaha y'Imana, nagira tuganire ibyo bintu bitandatu byo gutuma wihangana ugashika ku mugisha wawe. Reka tubanza turabe umukazi w'Imana yihanganye, hanyuma arashika mu isezerano. Imana iramugenderera, Imana iramwiyereka, Imana iramushumbusha. Haleluya. Turabe muri Yobu igice ca mbere turasoma kuva ku murongo wa 20 dushikane ku murongo wa 22. Yobu igice ca mbere aravuga ngo maze Yobu ava hasi yitabagurira ko umutamana wiwe, yimosha igiharabuga, yikubita hasi arasenga ati, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, kandi nzosubira mu nda y'isi ataco nambaye. Uhoraho niwe yagavye, kandi Uhoraho niwe agaburuje. Izina ry'Uhoraho nirishimagizwe. Muri ibyo byose Yobu ntiyakoze icyaha canke ngo yegeke ikibi ku Mana. Amen. Amakuru ya Yobu ngira nta numwe atayazi. Yobu yahuye n'ivyago ngira ngo nta muntu mw'isi numwe arabona ivyo vyago. Murazi yuko Yobu Satani yaramusavye, Imana iriko iramwirata. Urumva Imana iriko iramwirata, ikavuga ngo Satani, ngo wabonye umugororotsi wanje Yobu. Satani ati none yoreka kuba umugororotsi gutereka kukunezererwa guteka kugukorera gute? Waramuhaye ubutunzi, waramuhaye abana, waramuhaye amagara meza, Yobu waramuhaye icubahiro, yoreka kukubaha gute? Imana irabwira Satani ati genda ukore ku butunzi bwiwe no ku bana biwe, ndabaguhaye. Ati Yobu ndamwizeye. Haleluya. Ngo abana biwe murazi ko bapfiriye umunsi umwe, ibitungwa vyiwe bikanyagwa, ibindi barabinyaze byose, ibindi birapfa. Urumva abakozi barabica. Yobu ayo makuru yose barayamubwira. Bayamubwiye, ibanga rya mbere nabonye nawe ngomba kukubwira Yobu yakoresheje kandi rituma akomera, ntiyacika intege, ntiyiheba, n'iri jambo dusomye. Aravuga ati abana barapfuye, ubutunzi buramvuye ko, mbega icyo nokora n'igiki uyu mwanya? Ngo yarirutse arafukama arasenga. Haleluya. Haleluya. Yarirutse arafukama arasenga. Ari naha twasomye aravuga ngo yitantamuriye kw'impundu, niwe wari umugenzo w'Abayuda. Maze Yobu ava hasi yitabagurira ko umutamana wiwe, yimosha igiharabuga, yikubita hasi arasenga
ati navuye mu nda ya mama ndi gusa. Haleluya. Navuye mu nda ya mama ndi gusa, nzosubira mu nda y'isi ataco ntwaye. Ngo ariko izina ry'Imana yanje rigira iki? Haleluya. Muntu w'Imana, wewe uyihuye n'ivyago bikomeye ubigenza gute? Ubigenza gute? Mbega utuja kuraba umugenzi wawe kukaja kumuririra? Mbega utuja kuraba pastori wawe? Mbega utuja kuraba sinzi uwo wumva uba ufitiye icizere? Ni utuja kuraba? Yobu ntiyagiye kuraba abagenzi, ntiyagiye kuraba abuvukanye ko yari abafise, yagiye gufukama imbere y'Imana ati Mana ibukoze byose, ubikoze ubizi, ubikoze kubw'impamvu. Jewe sinkwidogera, je singukura ku mutima, atariko wowe aba bana niwe waba bampaye, ibitungwa niwe wabimpaye, ko wemeye kubitwara, uzi igituma ubitwaye, atariko izina ryawe rikomeze gushima. Haleluya, haleluya. Wa mudamu we mu kigeragezo icari cyo cyose, ubwoko ubwo ari bwo bwose, imbere yo kwihutira ku muntu uwo ari we wese, ihutire kuja gusenga. Haleluya. Ihutire gufukama kugira ngo uronke inkomezi, kuko igihe utihutiye gusenga, uronke ijambo ry'ihumure rivuye ku Mana, Satani araza kuganiriza kugira yeseminera kwereke ko ibintu bicitse atakigishoboka. Imana idufashe. Haleluya, haleluya. Satani acakuganiriza akakugirisha seminere, akakwereka ngene ugowe, akakwereka ngene Imana ikwanka, akakwereka ngene ibyabirangiye, akakwereka ko atakigishoboka, ariko igihe ugiye imbere y'Imana uvana ijambo ry'ihumure. Haleluya, haleluya. Ndakwinginze ugahura n'ikigeragezo, reka kwihutira kujya kubwira abantu. Amen. Reka kwihutira kubwira abantu, umuntu nta na kimwe akumarira. Ukugiriye agasoni yo gufasha gusenga umunsi umwe, ukugiriye agasoni mworirana, ariko bukeye sinzi ko yosubira kwibuka kugusengera. Haleluya. Sinzi ko yo kwibuka, ariko Imana iyo yibwiye, kuko yavuze ngo no mu bigeragezo niwanyisunga, niwaza kuri jewe nzobikwikoreza. Haleluya, haleluya. Yobu rero yamenye guhungiraho. Ikindi cya kabiri ukwizera. Haleluya. Hari aho dusenga ukamengwa amasengesho wasenze umenga ntawe yashitse, kandi ibyo bituba ko twese. Naje ndiko ndabigisha ibi, hari igihe ukwizera kugabanuka. Haleluya. Ariko nasanze kwizera n'ikigwanisho gikomeye kibabaza Satani. Haleluya. Kibabaza Satani akavuga ati jewe narinzi ko Renilde ndamushoboye, none afise ukukwizera ntanyiganyiga, ntarusha yiganyira, ntarusha arira, arahagaze arakomeye, arinze Imana yiwe. Satani gacanganya ikigwa. Haleluya, haleluya. Nukwizera. Reka dusome muri Zaburi. Turasoma Zaburi igice cya 40, dusome umurongo wa 4. Zaburi 40 umurongo wa 4 haravuga ngo harahiriwe umuntu ashira ibyizigiro byiwe kuhoraho, kandi ntahindukirire abibone cyanke abizimagiza mu binyoma. Amen. Urumva, umuntu ashira ibyizigiro byiwe ku Mana akavuga ngo biguma canke byoroha, Satani antera ciburyo canke ibumoso, nta kintu na kimwe kinyiganyeze kwizera kwanje. Haleluya. Dawidi nta kintu na kimwe cyanyiganyije kwizera kwiwe. Dawidi yahuye n'intambara zikomeye. Dawidi yaragwanijwe kuva akiri umwana muto, ari mwishamba wenyene, ariko idubu n'intambwe biza kumutera, akizigira uwihora akavuga ngo idubu ntishaka kuntwara umwagazi w'intama, iyi ntambwe ntishaka kumuntwara akayisimbira, ko kweri yizigiye uhoraho. Haleluya, haleluya. Yari yizigiye uhoraho, akamenya ngo uhoraho niwe muteramyi wanje ku murango no mwijoro. Ugiye ugasoma Zaburi ya Dawidi yose, uzosanga ibyizigiro byiwe yari yabishyize ku Mana. Haleluya. Ntiyigeze yizigira inkomezi ziwe, intambara zose yagwanye yari yizigiye uhoraho. Mwibuke n'umunsi aje kugwanya Goliyati, yavuze ati jewe uzanya amacumu n'uducumu, atariko jeho ndagutera mu izina ry'Imana. Haleluya.
yari yizigiye Imana yiwe. Tugire ukwizera abantu b'Imana. Amen. Tugire ukwizera tumenye ko Imana yacu itabesha. Kandi iyo uhagaze ku cyo Imana yavuze, Imana ivuga ngo ni nyuma y'ijambo ryanje. Haleluya. Kandi Satani nawe atinya ijambo ry'Imana. Ntiyotinya ngo nuko warize cyane, ntiyotinya ngo nuko wasenze cyane, ariko atinya ko uhagaze ku ijambo Imana yavuze. Haleluya. Tugire ukwizera. Amen. Tugire ukwizera, dusenge, kandi uko gusenga tugufatanye no kwizera. Tumenye ngo Imana ntibesha. Haleluya. Haleluya. Murabye nk'umuhungu nka Yosefu. Yosefu cyamukomeje, yakomejwe n'ijambo Imana yamubwiye. Yakomeje n'indoto yagize, aravuga ati jewe Imana icyo yambwiye ndagiteramira, sinihumanya, sinkuri ibyizigiro byanje ku Mana, ndaguma ndayihanze amaso, ndaguma ndindira igihe cyayo, ndazi ko aho inshisha hose izonshitsa amahoro. Haleluya. Haleluya. Nawe muntu w'Imana, ibyo uri kuracamwo, amageragezwa yose urimo, ndazi ko ari menshi ubu. Haleluya. Ndazi ko ata muntu atari kwarageragezwa muri iyi minsi, ariko nagira nkubwire, nkuza n'ijambo gihumure kubwira ngo komera. Haleluya. Komera, uyizere, uyibohereko, urindire ngo Mana ndakwizeye, ndizera bimwe bavuga naho yo bitanakubariye. Hariho amajambo y'Imana ngaha muri iyi Bibiliya. Haleluya. Amasezerano y'ibiri rimujemwe amasezerano y'Imana. Uyahagarare kuvuge ngo Mana sindakuvako, ndakurindira ushika userutse ukangirira neza. Haleluya. Haleluya. Yosefu ntacyo Satani atagerageje. Yaragerageje uburyo bwose. Ariko urabona kubona abantu muvukana, uje kugemurira, uje kugirira neza, akaba ari wagutamucowe. Yosefu ntigeze yidoga. Yaravuga ngo uko biri kose bantamucobo, bangurisha, bamfungwa, ndazi ko amahero n'imperuka nzogirirwa neza n'Uhoraho. Haleluya. Yari yizeye Imana yiwe. Bakobwa beza, mugira ukwizera. Amen. Mugira ukwizera, ndasubiye kubabwira. Ibihe ntibibahungabanye, ibihe ntibibakure ku Mana, intambara muri bo ntizitume musanzara. Shikamiza imitima yanyu ku Mana. Haleluya. Izoduteturura. Haleluya. Haleluya. Izoduteturura. Imana ntibesha. Ikigira gatatu, kinge ndababwire, mugerageze kwirinda. Jewe narabonye rimwe na rimwe, jewe Renilde narasuye ndaraba, mbega intambara ndimwe ninaziviva, ninazikorera nkazakira, nkazigira ubuzima bwanje, none ingaruka iba kurinde. Mbe murazi iyo wikoreye ikibazo udashobora kirakwica. Kirakwica. Kirakwica, kandi ikibazo cyose ugize kirafise n'ingwara nyuma ya icyo kibazo. Hari abantu mubona basigaye bagenda barayinze kubera bafashe ibibazo byose barabyiremeka. Kandi Yesu yavuze ngo mwebwe mwese murushe, mwebwe mwese muremerewe, nimuze kuri jewe. Haleluya. Mwikoreze ingata yanje inihahutse, ariko iyanyu iraremereye, nimuyime. Jere narasubiye ndicara ndimvira, Mana none ko intambara mbona zitariko ziramba imbere, none ninaguba ndara ntasinziriye, nindababara. Satani ntanezego. Naho wowe ari n'umuntu mwoba muri mwagize icyo mupfa, ashaka abe n'umugabo wawe, ugiye kugwana nawe ukaja gushwana, mbe murazi ko mu minota ingahe wewe aba yiryamiye? Murazi ko ibyumba by'umugabo, twavuganye ko umugabo afise ibyumba bitandukanye muri we, yugurura kimwe agira akoreremo, nico yugurura. Igihe ahejeje kugikoreramo aca acugara akugurura ikindi. Nimwamwe ariko muvuga ingorane, icyo cyumba aracugurura, ugize Imana
mukavugana izo ngorane mwaheza akugura icyo gusinzira ukaca yiryamira. Hama nawe icyawe ni kimwe cy'ingorane cy'ubukene icyabakubabaje umva byose biri mu cyumba kimwe. Ucuguma uri kurabimedita ko ukaca utangura kumutuka arasinziriye ntarusha yitaho ibibazo ntarushagira iki nawe ntahaba arafise ari mwitiro none hahombane kandi ngo itiro ryose utaryamye naryo haraho ryibika kandi uteza kuzogishura. Mwabyumvise nani mwabyize wa munsi kwitiro ryose utasinziriye haraho riri kandi rikeneye kuriryama. Urazi ko umubiri hari ibyo udashobora gukora kubera utasinziriye neza. Mwabadamu inyungu yo gukoreza imitwaro yanyu Yesu mwumva idakenewe ko mwikoreza Yesu ako mwe mubyikorera. Basha inga ndakubwire rimwe nukuri ndiko ndabivuga ariko ntivyoroshe ko uri mu kibazo kumva ngo ico kibazo ndakidepoje ntibiba byoroshe ariko birashoboka. Haleluya, haleluya, birashoboka. Genda usenge wisengere wewe ubwawe kugira ngo ubanze wiyakire. Imana ibanze kubake, Imana ibanze gukomeze, Imana ibanze gushoboze. Wumve kusigara uvuga ngo ibibazo jewe ndi hejuru y'ibibazo, ubigendere hejuru ugendere munsi yawe. Haleluya, kugira ngo ubeho ushobore no gusenga, ushobore no guhimbara umutima w'Imana. N'ahandi iyo utari gukora uko ubu uriko uhimbaza Satani. Ega hajyara nibaza ngo mbe igihe cyose tutari ko dukora icyo Imana igomba tuba turiko dushira hejuru Satani, tukabwira Imana ngo wewe ntacyo ushoboye. None wumva yo kwishura kandi utigeze uyizera wabonye ko idashoboye kandi kubwira ngo zana ingorane zawe ukanka kuzihereza Imana. Ikibona ko wayisuzuguye ko idashoboye, rero igihe idashoboye ica yicarika kurindira umunsi uzobitahurira hamukaza mukaganira. Haleluya, umutwaro wawe ukoreza Imana. Haleluya, kuko yiriteguye ntiyikorera uwo umbe ni twese nitoranya ku butoni uwo ari we wese umutwaro wawe Imana irawikorera. Haleluya. Ikindi kigira kane ni ikintu cyitwa kwihangana. N'abadamu ibanga nabonye rikomeye ikintu cyitwa kwihangana. Iki cyangwa cyamwe mu yera utagifise ndagutumiye ngo fata iminsi ngira ngo iminsi ndwi y'amafungo. Mwanyumvise? Ufata iminsi ndwi y'amafungo cyangwa 3 basi y'amafungo ugenda usaba Imana ngo Mana ndakeneye kumpa ingabire iki cyamwa cyamwe mu yera cyo kwihangana. Mugende mu parukire Bibiliya yose kuva mwitanguriye gushika mu byahishuwe. Umuntu wese yashitse ku kintu gikomeye, umuntu wese yashitse mu masezerano y'Imana yagize kwihangana. N'ururunganywe turimwo tutagiye no muri Bibiliya. Abashitse ku masezerano n'abantu bagize kwihangana. Haleluya. Bakihangana bizeye, bakahingana batekanye, bakamenya ngo Imana ndayirindira ndabe kwibesha. Haleluya, haleluya. Rero bantu b'Imana mwige kurindira, mwige kwihangana. Uyu munsi isi iri kwirakura kwihangana mu bantu. Umuntu arajya kubaka akabona ngo umugabo wanje ameze kunuku turavuganye rimwe cyangwa umugore wanje turavuganye kabiri ntabyumvise, are genda tekeye ndigiriye. Ariko no kubwira ngo wogenda ukabaza urugo ari go gose. Haleluya. Wogenda ukabaza umuntu wese yubatse ashitse mu bigero yo kubwira ibyo yihanganiye, kandi akakubwira n'ingaruka nziza yabaye ku buzima bwe kubera kwihangana. Mama beya uyu munsi ntiwacira umugana w'abajene da
Kiri we niho bacira umugani bebi wanje uyu munsi niho bacira umugani ntihari ibyo mwaciyemo twese twaciyemwo ariko uyu munsi utanguye kuvuga ngo canke je wavuze uti aha ndabonye inyishu kwihangana biraseka imaze iga kwihangana mwabadamu mwe iga kwihangana haleluya mbega umwami wacu wewe yatagira kwihangana ye kuducungura yari kuducungura abo twigira ko muri Bibiliya barihanganye baraca mu bikomeye ariko baravuga ngo turayirindira haleluya rero kugira ngo ushobore kurindira ni rya sengesho niryo rigutuma wihangana niryo rigutuma ukomera kwa kwizera niko gutuma wizera Imana ukavuga ngo yavuze niyo kwizerwa no kubikora izobikora haleluya byose bigenda ari bifatanye haleluya kimwe cinjira mu kindi niwo kwihangana udasenga niwo rindira utizeye Imana haleluya mwige kudakekeranya mumenye ko iyavuze niyo kwizerwa bantu b'Imana nukuri jewe ndizeye ko Imana idashaka guhemukira umuntu n'umwe Imana ntishaka kuba mwisezerano kiretse ari twebwe turivuyemo amen icya gatanu guceceka umuntu yari mu kigeragezo ntuvuze induru genda uyivugirize imbere ya so ega hari abantu usanga inkuru yiwe yarakwiye igisagara cyose ugasanga abantu bose baramuzi none wumva we niwe biri kubikuzanira inyungu yihe ko bigutesha agaciro kandi Imana ikava mu vyawe ega Imana hari aho tuyirukana ariko igihe ucecetse ukagenda kubwirayo kavuga ngo Mana wabibonye kandi ndazi kubizi kuko nayo iradusaba ngo tuyibwire haleluya mwibuke ko yabwiye Yeremiya ngo wewe Yeremiya we ngo mpamagara ngo ndakwitabe ngo ndakwereka iby'amaso yawe atarabona ngo n'amatwi yawe atarumva ngo n'ibyo utariyumvira mu mutima wawe ibyo nabibikiye abanyizera haleluya cecekera imbere y'Imana amen Ana ntimuzi ko mukeba wiwe yaramutuka yaramucunaguza yaragira Ana nta munsi numwe nabonye muri Bibiliya hangana na mukeba wiwe haraho mwabibonye ariko akacagenda ati wa Mana we wabibonye raba bibitutsi raba kagasuzuguro nta wundi yontabara nta wundi yongirira neza nta wundi yonkura muri aka kabarore ntabara ushikaho muhereza mubwira ngo uyu mugore izi nzoga zawe urakwiye kuziheba ati nta nzoga haleluya amajojwa yiwe aja kuyasuka imbere y'Uhoraho iga guceceka haleluya haleluya ubwo muri ko murakira iga guceceka iga kubwira Imana binakugoye haraho wumva kugira uturike ukumva ko hari umuntu ukeneye kubarira basi naho nyene uze witondura abubwira mbega murazi yuko hari aho wihenda kuwubwira ukabubona ata mugenzi w'inkoramutima ufise umwe ababarana nawe anezerana nawe umwe yo kudefanda mu makosa umwe ubabaye umve wa wundi uvuga uti jya ni magara atawugira urabireka ubigira Imana yonyene mugabo igihe umufise uwo mubare kugira widesharge ariko genda widesharge imbere y'Imana haleluya mbe murazi ko burya abagenzi bari uburyo bwinshi kandi haraho wihenda ukamushira mu kibanza kitari iciwe kandi ukaja kumushavurira kandi wamuhaye ikibanza kitari iciwe wowe ugiye gufata amabanga uyahaye umuntu mujyanira aha gusa ugiye kumubitsa amabanga akomeye none agiye kuyavuga wobabara urababara kandi wabigiye utariwe hari umugenzi ukeneye gutwenga ukeneye kunezerwa uyoye murajyana mugabo ari bya bindi by'indani ubimubwiye uzi ko abivuga aca abivuga mugabo inkoramutima aravuga ati ndaryuma ko ndamufasha gusenga ndamufasha kurira
rero Ana yaravuga ngo ibyo ari byo byose naho umugabo yamuhoza naho yagira iki yagenda kuhoraho kamubarira kandi murabona ko yahavanye inyishu. Haleluya. Nawe ni wamenya gucecekera munsi y'ibirenge by'uhoraho uzohavana inyishu yawe. Haleluya. Haleluya. Reka kwanda ibyawe, reka kwanda ibyawe mu gahinga aho uciye hose. Icyanyuma kwatura neza. Mbega murazi ko twivuma rimwe na rimwe? Turivuma. Bantu b'Imana basha jewe ngira ngo ni gakeyi sinzi aba tukunda kuganira. Jewe niyo umuntu ambwiye ikintu negative nca ndamwankira. Hoya n'ukuri. Abana banyu mu bature kwibyiza, abagabo banyu mu bature kwibyiza, ntimuvuge ngo cagifu kiraje. Uvuze ngo cakibi gipfunye, none Satani umugiriye neza, aca muhindura igifu gusumba. Haleluya. Haleluya. Aca muhindura igifu gusumba ngo cakigaba ngico. Umva ya mazina yose umwita. Satani umuhaye umuryango mwiza ugushitsi turi kuravuga. Haleluya. Haleluya. Je mu rubenga ndiko ndavuga mutumva. Urumva Satani atashira kwikasha ati yo nivyo narishaka. Ariko igihe umwanki yavuga ati uyu mugesera nkora ikindi giki cobaza umutima wiwe. Haleluya. Twige kwatura neza kuko ururimi rwacu rurarema. Amen. Ururimi rwacu rurarema kuko Imana ngo turutumana duto. Kandi na Imana igihirema murazi ko atakindi yakoresheje ijambo. Reka dusome mu migani muri Zaburi ya 27. Haleluya. 27 dusome umurongo wa 13 n'uwa 14. Uyu murongo ndawukunda. Uyu murongo warandemesheje urankomeza ndavuga ngo Mana yataba wewe sinzi uko mbameze. Haleluya. Haleluya. Uyu munsi nawe ngira ngo uvuge ibyo mvuga. Haravuga ngo Mana rihebuye iyo ntizigira ko nzobonera ukugira neza kuhoraho mwisi y'abakiriho. Amen. Ni witege uhoraho, rema umutima wawe uhumure. Haleluya. Nuko ni witege uhoraho. Muntu w'Imana nukuri twese atuba twarihebuye, tuba twaracitse intege, tuba tutaronka ico tuvuga, ariko uyu munsi turafise ico tuvuga ko twizigiye uhoraho. Haleluya. Turizigiye uhoraho ko atabesha, turizigiye uhoraho ko ibyo yavuze azobishitsa. Haleluya. Mwige gusoma amajambo y'Imana abagore beza, mwige kuba mwijambo, musengere mwijambo. Haleluya. Satani nta kindi kintu na kimwe yotinya, atinya ijambo ry'Imana. Haleluya. Umumara amazi umubwira uti Imana ivuga ngo. Amen. Niba umugabo wawe na byase je iconze nuko Imana yavuze ko umugabo w'umugore yizera arejejwe. Haleluya. Haleluya. Abana b'umugororotsi barahezagiye, abana bacu barahezagiye kuko bawuse amabere y'ubugororotsi. Amen. Dawidi aravuga ngo nari umusore none ndashaje ngo sinigeze mbona aho umugororotsi areko canke ngo urubyaro rwe rusabirize. Haleluya. Haleluya. Abana bacu barinda kuba umugisha. Amen. Satani adutera ubwoba, Satani akwereka biriya uvuge ngo je conze ni kimwe nuko yavuze yambwiye ko umwana wanje atazosabiriza kandi ari umunyamugisha. Haleluya. Atazoba umurizo, azoba iki? Azoba umutwe. Haleluya. Ayo majambo genda yasengeramwo ngakomera ibisa n'ibinjire nkabwira nti urabesha hari Imana yambwiye kandi cyo dazi kwigiterami Imana ivuga ngo ndi nyuma y'ijambo ryanje ngira ndashitse. Haleluya. Rero ni mwige gusoma ijambo ry'Imana, niryo rizotuma mukomera, niryo rizotuma muzimya imyampi ya sekibi. Haleluya. Kuko we umugambi afise iyo umunaniriye muri iyi nzira aca muri iyi. Haleluya. Ariko ijambo ry'Imana yakubwiye ngo ni witege uhoraho. Haleluya. Uyu mugoroba ndaje nkubwira ngo ni witege uhoraho. Haleluya. Muri izo ntambara zose ni witege uhoraho. Haleluya. Ureme umutima wawe uhumure.
ndaguhumurije kuri uyu mugoroba ngo humura, Imana irakuzi, Imana iragukunda, Imana igufitiye imigabo n'imigambi myiza, kandi yarirahiye ngo nta kintu na kimwe kizotubitagira neza abasabyi n'abasabyikazi bayo. Haleluya, haleluya. Ngo nuko niwitege Uhoraho. Uyu mugoroba twitege Uhoraho. Amen. Haleluya. Twige gusenga ubudasiba. Gusenga singabiri, usenga ni itegeko. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo dusenga ubudasiba. Hama twizera Imana, kuko iyavuze niyo kwizerwa, ngo nukubikora izobikora. Haleluya. Twige kwihangana, kuko nta muntu atihangana mbega ho ndababa. Mbeho bikorwa dukora ntiduhora twihangana, tubyihanganira. Akazi mukora nimukihanganira. Hajya ku kazi muhora n'ingorane zikomeye. Nana muca mugaheba. Turihangana. N'ibindi rero twige kubyihanganira. Nukuri Imana izobikora. Haleluya. Imitwaro tuyikoreza Imana kuko niyishoboye. Twe ntayo dushoboye. Tuyikoreye iratuvuna kandi kadutera n'ingwara. Ariko nitwayikorera umwami nta kabuza karoko turagafise. Haleluya. Rero ndewe nibaza ko nukwatura neza nuguceceka. Ingorane zacu ntitugende turazana nk'ubanze ibiharage, ariko tuzibwira Imana kuko ari ifise inyishu mu kiganza cayo. Rero nagira dufata akanya gatoyi dusenge, haracyasigaye nk'iminota 10. Reka dusenge Imana kugira ngo Imana igire iki, igukomereze nanjye inkomeze, kugira tuba abagore by'ukuri bazi ico bashaka. Haleluya, haleluya. Intambara zirahari kandi ziraje. Haleluya. Ziracyaza, ibyago biracyaza, turi mu gihe kigoye, ariko abazokomera, haleluya, nabishigimikije iri jambo bakizera umwami Yesu, Imana yo mu ijuru ibampezagire.